Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ January pa 23 nyi shiˉ peuˬ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 4 maˬ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4. Haꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ aꞈ kehˉ teˇ ha pun uiˍ ve, mvuhˇ nyi chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˇ shiˍ teˇ shiˍ heuˆ-e tiˉ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ teˇ shiˍ heuˆ-e ngaˬ hui mawˬ chehˇ taˍ ve, jeꞈ shiˍ teˇ shiˍ heuˆ-e nyi mawˬ ve, mvuhˇ nyi chi ve ngaˬ hui ve miˬguiˬ aꞈ kehˉ teˇ ha pun uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi heuˆ-e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, vuiˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ kaˍ yaˇ vuiˇ jaˇ ve pa taw uiˍ jaˇ ve aꞈ kaꞈ, chi heuˆ-e g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi k'o, g'a vuiˇ k'o g'a i k'ai ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ chi awˬ pa htaꞈ na ve ceˇ. Ngaˬ pa-oˬ, G'uiˬsha meh hk'aˬ hui hui cawˬ ve le k'oˆ ma k'oˆ ve, awˬ pa chi g'aꞈ k'oˆ maˍ tuˬ ca maˇ g'a le. Chi pa taw leh, coˇ mvuhˇ hpe lo ponˬ chehˇ ve caꞈ poˍ aꞈ maˍ piˇ ve, coˇ nyi caꞈ poˍ lonˉ maˇ mawˬ laˇ k'oˆ ve, mawˬ. Caꞈ poˍ lonˉ uiˍ a leh k'oˆ ve, caꞈ poˍ lonˉ maˇ uiˍ lawˬ, taˇ tuˬ maˇ hui lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te awˬ pa chi yawˇ ve yaˇ paˍ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ leh, oˇ caꞈ poˍ deh kuiˬ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ lo k'awꞈ shiˍ k'ai leh caꞈ poˍ aꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. Yehˬ shehˍ coˇ mvuhˇ hpe lo ponˬ ve caꞈ poˍ lonˉ Boeing le 777 uiˍ jaˇ ve chaw 506 ciˇ ve caꞈ poˍ lonˉ chi ve aꞈ, awˬ paˇ lo k'awꞈ shiˍ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ, po htoˇ caꞈ poˍ chi meh uiˍ jaˇ law, yehˬ shehˍ mvuhˇ hpe htaˇ k'o chi heuˆ-e dawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa k'oˆ piˇ, Eˬ, yoˬ yaˇ paˍ, neˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha leh vuiˇ jaˇ laˇ k'o, G'uiˬsha chi chi heuˆ-e hk'e le k'ai leh, G'uiˬsha awˬ paˇ g'aˬ neˇ k'o g'aˬ G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve haˍ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ laˇ k'o, chi teˇ hpaˍ chi uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi G'uiˬsha awˬ paˇ lo chehˇ-a k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ k'o, haˍ kuiˬ, tuꞈ kuiˬ, hkanˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha hui maˇ cawˬ le. G'uiˬsha ca shawˍ k'o chi teˇ hpaˍ chaw chi heuˆ-e hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naˆ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, chi miˬguiˬ hpawˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o dawˇ nyi-a nyi le. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, chi miˬguiˬ hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve, shu maˇ hkanˍ kaꞈ g'a hkanˍ ve, shu maˇ hpehꞈ kaꞈ ngaˬ g'a hpehꞈ ve tuꞈ hkanˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi mawˬ puiˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ naˬ ve, a shu yawˇ ve haˍ kuiˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ te leh chi htaꞈ tiˉ nyi k'o, a lo g'a hpuˇ ve chi tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ hk'aˬ hk'e te mvuhˇ htiˇ tuˬ hehˉ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi piˇ-a k'o, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi, oˇ maˇ uiˍ law mehˆ hk'e hk'e ve law k'oˆ ve chi nyi mawˬ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve yonˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, chi teˇ hpaˍ chi awˬ, nyi ma co ha awˬ g'aˇ cawˬ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, chi teˇ hpaˍ chi awˬ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shuˍ k'o, chi teˇ hpaˍ mehˆ hk'e hk'e ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi mawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve chi hoˆ zuhˇ g'a ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve chaw nyiˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh co ha awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ pui teˇ g'aˇ lehˬ, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 17, ka naˉ 41 leh 54 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ ca hkehˍ bawˆ la ve yoˬ. Ca taˍ hkehˍ la ve yoˬ. Ca kuˬ hkehˍ la ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ poˍ lonˉ chi awˬ hkaˆ mvuh jaˇ uiˍ jaˇ htoˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ ve chaw ca nga ve maˇ heˆ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve oˇ ve htaꞈ mawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh a ve Sawˉluꞈ kaꞈ oˇ ve hpaˇ bawˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Sawˉluꞈ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw chaw lonˉ chi ve htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ tawˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ canˇ paˍ k'oˆ ve chaw, chaw hk'a peu-eˬ lonˉ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te leh teˇ g'aˇ htawꞈ teˇ g'aˇ ca tawˍ daꞈ leh g'aˇ tuˬ le. Yawˇ hui ve canˇ paˍ htaꞈ uiˍ jaˇ tehꞈ yawˇ hui hk'e te nyi mawˬ ve pa taw, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chi hk'e hpehꞈ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve Daˍviˆ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh ca guiˇ la leh, awˬ lawn chi htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve chi hpaˇ a shu le. Yawˇ htaꞈ bawˆ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ. Nawˬ k'ai paˍ maˇ cawˬ k'o ngaˬ k'ai k'oˆ ve, Daˍviˆ k'ai k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh jawˇmawˇ htaꞈ ca hto piˇ htaˇ jawˇmawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ tawˆ la law dawˇ leh yawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve pa taw laˬ tcuh htaˇ, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ yaˇ paˍ yehˇ chi hk'e ve hpehꞈ bawˬ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, oˇ yaˇ paˍ nawˬ i jaˇ sheˍ ni. Hk'e kaꞈ, Daˍviˆ chi awˬ htaꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve chi hpaˇ a shu le. G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ htaˇ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ ve, teˇ hpaˍ ngaˬ ve yawˬ ehˉ htaꞈ ca cheꞈ la htaˇ, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ g'aꞈ bawˆ k'oˍ piˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ yawˇ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi chi hpaˇ kaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, oˇ hk'e k'o nawˬ bawˆ e gaˇ k'o, hehꞈ ngaˬ ve maꞈ hk'eu maꞈ hk'aˇ veuꞈ a nyi k'oˆ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ veuꞈ ve le, hkaˆ bawˆ maˇ tcuhˆ tuˬ ve, aˉ htaw chaw maˇ tcuhˆ tuˬ ve, kuiˉ te taˍ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ feuˉ piˇ a leh Daˍviˆ chi veuꞈ a leh k'ai nyi ve, a chi ve ngaˬ maˇ hpehꞈ, ngaˬ maˇ cawˇ maˇ hawˍ law k'oˆ leh, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ htaˇ ve veuꞈ k'aˇ ceh yuˬ leh yawˇ ve tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma yuˬ leh, lawˬ k'aˉ lo haˉ pui shiˍ yuˬ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ geh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh maꞈ poˍ maꞈ bawˆ paˍ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve canˇ paˍ chi uiˍ jaˇ, hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, Daˍviˆ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le. Oˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ chi hui hui k'oˆ ve htaꞈ maˇ mawˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chi hpaˇ htaꞈ ngaˬ g'aˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ chehˇ ve chi hpaˇ awˬ hk'aˬ hk'e te leh, ngaˬ hui ca kawˆ chehˇ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ aꞈ kehˉ yaˇ chi pun ha pun uiˍ ve g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Daˍviˆ ve yawˇ nyi ma awˬ hk'aw jawˬ ve teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le. Po htoˇ chi hui hui ve a, hk'aˬ hk'e te bawˆ a kaꞈ hui ve yoˬ, maˇ k'ehˆ taˍ naˉ. Yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e te nyi mawˬ ve le. Chi pa taw hk'aˬ hk'e te chi hui hui ve a, hk'aˬ hk'e te bawˆ a kaꞈ maˇ k'ehˆ taˍ hui ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha a shawˍ k'o chaw chi hpaˇ k'oˆ ve chaw k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ, G'uiˬsha awˬ pon te lawꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ, Daˍviˆ awˬ chi hk'e te nyi mawˬ ve pa taw ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'awˍ peˍ htaꞈ tawˆ cheˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi hk'aw lo peu daꞈ e ve chi a htoꞈ ma le k'o, Sawˉluꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ leh Daˍviˆ ve nyi mawˬ kuiˬ chi a, Sawˉluꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi a, oˇ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ. Ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, canˇ paˍ chi hk'e ceh ve hk'aˬ hk'e te ca te lawˬ e le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve Daˍviˆ, G'uiˬsha hk'aˬ ma htaiˍ hk'awꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma ga laˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ taˍ ve pa taw, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tawˍ daꞈ ve hk'aw yawˇ g'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ va taˍ leh, k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ yawˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ yawˇ ve nyi mawˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la ve aˬ laˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ miˬ tcuhˉ lo gaˬ la ve. Chi pa taw Moˉseˍ lehˬ, chaw ceuˬ 12 ceuˬ ve hk'aw lo awˬ hoˉ 12 g'aˇ leuˆ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve pehˉ g'uiˬ nyiˇ juˇ g'uiˬ tawˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh ve, awˬ mehˍ lo te leh awˬ uˉ hk'a gaˬ jaˆ nyi aˉ leh k'awꞈ la ve chi awˬ yaˇ 40 nyi maw ve yoˬ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ ve a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ k'oˍ ve nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ hk'a te taˆ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ haˉ leh awˬ hk'aw leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ laˇ ve uiˍ jaˇ ve oˇ kaˬ lo Aˍnaˍkaˆ chaw uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ leh, awˬ hoˉ naˬ 10 g'aˇ chaw maꞈ bawˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ, maˇ bawˆ jaw ve pa taw, maꞈ ca bawˆ e k'o ngaˬ hui sho tuˬ yoˬ, chaw awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui maꞈ bawˆ kuiˬ sho k'o ngaˬ hui miˇ yaˇ hk'a peuˬ g'a shu ceˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e tehꞈ k'oˆ leh, beˬ ve pa taw teˇ haˉ taˇ hkuiˇ, teˇ haˉ ma hk'anˇ ve pa taw hk'anˇ hkawˇ paˇ awˬ g'ai ve yoˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ awˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve ka tiꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui ca bawehˆ k'o g'aˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ maˇ hkeuꞈ k'ai k'oˆ ve, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ kaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ tehꞈ te ve, chaw teˇ chi g'aˇ ve beˬ hkawˇ aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ hk'anˇ leh G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ chi g'aˇ ve nyi mawˬ kuiˬ chaw, po htoˇ laˇ venˇ kaꞈ uiˍ jaˇ, chaw kaꞈ uiˍ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui ca bawˆ g'aˇ-e, ngaˬ hui ca bawˆ maˇ g'aˇ taˍ tehꞈ, yawˇ hui ve canˇ paˍ htaꞈ yawˇ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve htaꞈ uiˍ jaˇ ve hk'e le te nyi mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ oˇ hk'e maˇ heˆ. Yawˇ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo Aˍnaˍkaˆ chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ ca tawˍ daꞈ-e tuˬ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˇ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le k'o, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ. Aˍnaˍkaˆ chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ, paˉ ceꞈ hk'e ceh yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ chi g'aˇ hk'e le te yawˇ hui maˇ nyi mawˬ. G'uiˬsha awˬ pon k'o te lawꞈ maˇ cawˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw chi hk'e te nyi mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ vawˆ ciˇ chehˇ ve chaw awˬ pon yuˬ law k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve uiˍ jaˇ dawˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ jaˇ maˇ dawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hui maˇ cawˬ tehꞈ, chi hk'e te nyi mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˉ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ leh awˬ ceˬ ma teˇ g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw Neˍmaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la ve awˬ lawn, Neˍmaˍ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve chi ve chaw, awˬ ceˬ ma ehˉ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve, yawˇ lehˬ gu na-e g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ k'o naˆ tsuhˇ gu maˇ na-o ve Neˍmaˍ chi ha lehˬ jaˇ ve pa taw, jawˇmawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Jawˇmawˇ kaꞈ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh ngaˬ ve maꞈ poˍ lonˉ ngaˬ g'aˇ va g'a jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ chi ve htaꞈ hkiˬ tuꞈ kuiˉ ve a ciˉ gu na-e laˇ-oˆ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ htaꞈ ca piˇ ve. Neˍmaˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh k'ai leh liꞈ chi htaꞈ piˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ G'uiˬsha teˇ g'aˇ g'a leh laˇ, ngaˬ chi hk'e te puiˉ ve kanˇ paˆ cawˬ leh laˇ, ngaˬ yaꞈ meuˇ ca ve tehꞈ k'oˆ leh jawˇmawˇ chi awˬ yawˇ te maˇ g'a ve awˬ lawn hkiˬ tuꞈ a naˍ k'oˆ chaw gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ, yawˇ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve. Naˬ ve chi ngaˬ kaꞈ gu na-e maˇ g'a, ngaˬ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve, yawˇ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi mawˬ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'e te dawˇ mawˬ k'ai ve, Ngaˬ te maˇ g'a, yawˇ G'uiˬsha maˇ nawˇ le. Ngaˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, ngaˬ te maˇ g'a tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceˬ ma ehˉ k'oˆ ve chaw, htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve, yawˇ lehˬ gu g'a ve yoˬ. Awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ a naˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e g'a ve yoˬ k'oˆ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ te-a ve kaꞈ, a naˍ chi ve htaꞈ ngaˬ gu na-e maˇ g'a tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Oˇ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lehˬ G'uiˬsha vuiˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ awˬ ceˬ ma ehˉ lehˬ G'uiˬsha neˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ tehꞈ shiˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha paˇ neˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hkawˇ kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon, a naˍ k'oˆ chaw maˇ na-e g'a ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha te laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ gu na-e g'a ve a naˍ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e ve a naˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha gu na-e g'a ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha paˇ neˇ htaˇ ehˍ leuˉ leh g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi taw taw uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui geh chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve chi ve maˇ g'a heˆ laˇ. G'a tehˬ g'a na yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha vuiˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon tiˉ k'o lehˬ, hpehꞈ maˇ g'a, te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ shiˍ taˍ ve pa taw, maˇ hpehꞈ g'a, maˇ te g'a k'oˆ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ nyi ma hk'aw keu loˬ. Chi pa taw, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ leh ngaˬ meh G'uiˬsha vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve laˇ. Chi ve chaw hk'aˬ hk'e k'awꞈ peu daꞈ la tuˬ le, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve naˬ ve gawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ ponˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw hpehꞈ leh, oˇ ca te maˇ g'a-oˬ mehˍ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha vuiˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha vuiˇ jaˇ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hpawˇ lo chehˇ ve teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. 2023 hk'awꞈ peu-eˬ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yehˬ hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyiˇ chi shehˆ nyi teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hk'awꞈ caˇ ha caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ meuˇ awˬ meuˇ g'a ponˬ laˬ chehˇ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon caˇ k'aoˍ kuiˬ maˇ cawˬ. I jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ve hoˆ beh taˍ ve awˬ hawˉ lo yaw suh k'a suh ve htawˇ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, chi miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo iˉ kaˆ lawehˇ ve hk'e le, mvuhˇ hpe hk'oˆ lo ceh ngaˬ hui g'a chiˇ teuˇ chiˇ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi pa taw, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo tuˍ keu leh k'a suh ve maˇ heˆ leh, iˉ kaˆ hk'oˆ teuˇ taˍ ve hk'a shuˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'aˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, tuꞈ k'aˉ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw lo ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui loˍ ve hk'e ngaˬ hui te ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ leh caˆ muiˬ leh G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha paˇ neˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a kaˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ peꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ maˇ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo a shaꞈ teꞈ ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, miˬguiˬ chi mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ taˍ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh chehˇ laˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ ve k'awꞈ jaw k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, ngaˬ htaꞈ yuˬ leh nawˬ ve te laˇ sheˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ ha lehˬ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˍ ve, ngaˬ nyi ma hk'aw nawˬ k'awꞈ jaw te sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ ve k'awꞈ jaw k'o, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ piˇ ve, laˇ leh k'awꞈ jaw k'o, k'awꞈ jaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve hk'aw yehˬ laˇ sheˍ, awˬ tehˬ ngaˬ nawˬ ve yoˬ. Nawˬ yehˬ lo ngaˬ htaꞈ yuˬ k'ai sheˍ. Yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ paˇ g'uˇ suhˍ ngaˬ hkui tcuh tehꞈ chehˇ ve, nyi ma hk'aw laˇ haꞈ pehˇ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ leh dawˇ haˍ tuˬ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw hk'oˆ htaꞈ kuiˬ daꞈ tcuh laˇ sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'awꞈ jaw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ taˇ ve, laˇ leh k'awꞈ jaw k'o, k'awꞈ jaw laˇ sheˍ. Nawˬ ve hk'aw yehˬ laˇ sheˍ, awˬ tehˬ ngaˬ nawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw chehˇ g'a ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ tcuh sheˍ. Ngaˬ htaꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ gu leh nawˬ ve ka te tcuh sheˍ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ piˇ leh yonˍ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve hk'aw lo ngaˬ hk'a peu-eˬ ga piˇ ve, laˬ leh awˬ cawˬ hk'aw lo laˇ sheˍ, laˇ sheˍ. Nawˬ ve